Kia ora, kia ora nā. Ko Hitira'a Mahana Tahau-Hodges tōku ingoa, he uri ahau no ngai tūhoi, ngā te tūwhare toa me ngā kuki airani. Tekau mā whāhoku pakeke, he tau tekau no te kura Māori o Porirua. Kia ora, my name is Hitira'a Mahana. I am 14 years old. I am a descendant of Ngāi Tūhoi, Ngā Te Wharetoa and the Cook Islands. I am a year 10 studying at Te Kura Māori o Porirua, and I am your Māori Moana. And I will be now heading to my script. Hei hei, hea tō mai ki konei. Aroha mai, me kaua tawa e hoki whakamuri. Kei te pai koe. Me kimi au i a Māui he whakahokia i te mau... Wait. Let's do it again. Me kimi au i a Māui kia whakahokia te Māori o te whiti. Hei hei. Ana, kei te pai koe. Kei te pai, he hoa maua ko te Moana. Ko au a Moana no motunui. Hoki mai i taku waka. Ka reia i te Moana nui a kiwa kia whakahokia i te Māori o te whiti. Mahi a tira anō? Ko au a Moana no motunui. Piki mai i taku waka, ka reia i te Moana nui a kiwa, ka whakahokia i te Māori o te whiti. Māui tinihanga atua o te hau me te Moana, ko au a Moana no mo. Pai. Ai, me tō waiata? Whoops, I mean not. When you're ready. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water, no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the light when the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far I'll go. I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. I know everybody on this island has a role on this island, so maybe I can ruin mine. I can leave with pride, I can make us strong, I'll be satisfied if I play along. But the voice inside sings a different song. What is wrong with me? See the light and the signs on the sea, it's blinding, but no one knows
how deep it goes. And it seems like it's calling out to me, so come find me and let me know what's beyond that line. Will I cross that line? The line when the sky meets the sea. It calls me and no one knows how deep it goes. And it seems like it's, and if the wind and my sail on the sea stays behind me, one day I'll know how far I'll go. Ugh.